好的，同学们，接下来我们一起来看一下15课的词汇。那么第一个词呢，叫做 actuellement。actuellement 表示现实、目前、当前怎么样。第二个词呢，叫做 ancien 的一个形容词，可是为什么写了这么长？大家都知道，有一类形容词是这样子的。我们说，法语中的形容词大多数都是放在名词后边的，有一些呢是放在前边，比如说一些特别常用的 bon 啊、petit 啊、grand 啊这些，是吧？那么还有一类词，它特别讨厌这个形容词，既可以放到名词前，也可以放在名词后，可是放在名词前后的意思不一样。比如这个词儿 ancien 呢，如果我给它放到名词前面，比如说 ancien président。ancien mari 什么意思呢 ？ancien président 叫做前任总统，比如说 Nicolas Sarkozy est ancien président de la France。那尼古拉斯科奇呢是法国的前任总统。那 ancien mari 什么意思啊？上任老公，前任老公，也就是前夫 ex mari 的意思。那么如果把这个词儿放在名词后边呢，比如说c'est une maison ancienne。c'est une maison ancienne， 这是呢一个特别旧、老旧、古旧的房子啊，所以它放在名词后面表示旧，放在前面表示前任。比如说 ancien professeur， 前任的老师是吧？现在已经不教你的那些老师都是你的 ancien professeur。好的，我们来看一下下一个词儿，叫做 associé。associé， 我们经常会说 associé à。associé à 把什么和什么连接在一起，比如说 associer la théorie à la pratique。associer la théorie 叫做理论 à la pratique 理论和实践的结合，这是咱们中国人经常说的话啊，确实也是很重要的。因为学习一个语言，其实你一直在学它的理论，是吧？那么如果学语言啊，你会了不懂，你懂了不等于你会了，就是什么意思呢？就是比如说老师给你一本书，然后教你去游泳，那好像你都会了，可是你真的你都懂了，可是你真的会吗？是吧？你下水的时候可能又会很紧张很害怕，所以语言啊一定要自己说出来，自己试着去造句，是吧？自己创造一点东西啊，不要一味的重复老师的话。好，下面一个词呢叫做 auteur 作者，好，没有问题。下边呢叫做 calme 啊，比如说 calme-toi，命令句啊，你冷静点啊 calmez-vous 你们冷静点啊。好，下面呢 calme 我们这要补充一个名词的形式 le calme OK 叫做平静。下面叫做 cigarette， 这个已经见过了。我说停止吸烟、戒烟怎么说呀？叫做il faut arrêter de fumer la cigarette。应该停止吸烟啊。下边叫做 un paquet de cigarettes，un paquet de cigarettes 叫做一盒烟啊，一盒烟。好，一起读一下 actuellement，actuellement，ancien，ancienne，associé à，associer la théorie à la pratique，associer la théorie à la pratique。odeur, calmer, cigarette。好，第二组词来看一下，叫做 compléter 呢叫做补全、使全，就写全啊。比如说我说 compléter cette fiche， 把这张卡片给我补全了 compléter 补全。好，下面叫做 conseiller。好的，然后它呢有一个名词形式叫做 conseil。那么经常会说啊，征求某人的意见，说 prendre conseil auprès de quelqu'un。prendre conseil auprès de quelqu'un。下边叫做 émission 表示就是说电视广播的节目栏目啊 émission。好，一起读一下 compléter conseiller prendre conseil auprès de quelqu'un émission。好的，同学们，我们来看一下这一页的单词。那么第一个叫做 événement
événement 表示事情事件，如果给在后面加一个表示好的、幸福的一个形容词，叫做 événement heureux。événement heureux 表示喜事儿、好事儿。下面呢叫做 éviter de faire quelque chose， 避免做某事。比如说 j'évite de manger， 我要避免吃东西了，太胖了，是吧？下面叫做 fait，事实、现实事物、实际的情况。那接下来一个词叫做 fumeur，fumeuse，fumeuse，注意啊，动词原形叫做 fumer， 是吧？第一组规则动词 ，OK， 第一组规则动词 fumer。好 ，fumer，OK， fumer。好，那么接下来叫做 juste， 只是，给大家推荐一首歌比较好听，叫做 juste， 只是 une 一张 photo 照片的 toi，OK， 建议大家去听一下，确实不错，叫做 juste une photo de toi。juste une photo de toi。下面一个词呢叫做 obligation，obligation 义务必须需要怎么样呢？它的这个形容词形式叫做 obligatoire。OK， 比如说我们说那种义务教育啊 ，education obligatoire 义务教育。好，下边呢叫做 period 时期阶段。好，一起读一下 événement heureux。événement heureux, éviter de faire quelque chose, éviter de faire quelque chose, fait, fumeur, fumeuse, juste, obligation, obligatoire, période。好，下一组叫做 permettre， 记得我们刚刚说 permettre que 要跟 subjunctive 是吧？好，允许做某事，permettre。好，那么它本来的搭配也有叫做 permettre à quelqu'un de faire quelque chose，permettre à quelqu'un de faire quelque chose。好，比如说 je lui permets d'entrer， 我允许他进来啊，他在后边敲门 knock knock knock， 我说 OK， 我允许他进来。好，下边呢叫做 permettre quelque chose à quelqu'un。允许某人做某事 ，permettre quelque chose à quelqu'un。下边呢叫做 personnel， 私人的，比如说 ce sont les documents personnels， 这是我个人的一些文件。好，下边叫做 poids， 重量、分量啊，重量、分量。好，比如说这个叫做 surveiller son poids，surveiller son poids。注意自己的体重啊，注意自己的体重 surveiller 监视、监管。好，一起来看一下 permettre à quelqu'un de faire quelque chose， permettre quelque chose à quelqu'un， personnel， poids， surveille son poids。好的，下边我们来看。好的，同学们来看下一个词叫做 prendre。它在这里呢，表示具体呈现啊，接受的意思啊。比如说 prendre du poids， 发胖、长胖，或者 prendre un rendez-vous， 接受一个约会啊，事实上 prendre 真的有非常多的意思。比如说我们来举个例子啊，它表示吃，表示喝。比如说 je prends le petit déjeuner， 我吃了早饭了。Je prends le café， 我喝了杯咖啡，或者是 prends des médicaments， 说你有病啊，药不能停啊，吃药 prends des médicaments， 或者呢是表示乘坐 Je prends l'autobus， 我坐公交车 Je prends le train， 我坐火车啊，还有踩道的意思，比如说 Je prends la première rue， 我走第一条道。Je prends la première rue 啊，所以它有非常多的意思。还有最基本的 Je prends un stylo。Je prends un stylo， 我拿着一支笔啊，所以注意这个词儿下去可以自己总结，写点例句出来啊，加深对它的印象。那么下面一个词儿叫做 principalement， 一个副词形式，主要的。那它形容词形式大家应该也知道，叫做 principal， 加上 a 阴性形式 principal。好，我们一起读一下 prendre du bois， prendre un rendez-vous。Prendre un rendez-vous principalement。 OK。好，那么我们来看下一个词儿，叫做 recevoir。
recevoir 表示收到、接到。比如说，我收到一个邀请，叫做 je reçois une invitation。好，我们来看一下 recevoir 的变位，叫做 je reçois、tu reçois、il reçoit、elle reçoit、nous recevons、vous recevez、il reçoit、elle reçoit。OK， 比如说 recevoir， je reçois une invitation， 接收到一个邀请啊，或者是收到一封信 ，je reçois une lettre。好，下边呢表示成功这词儿叫做 succès。succès，OK， 成功、胜利，大家都非常想要追求这个成功胜利，是吧 ？succès。下边叫做 tabac， 注意啊，这科普发音啊 ，tabac，tabac， 烟草。好，一起读一下 recevoir，recevoir，succès，succès，tabac，tabac。好的，下边 bureau de tabac，bureau， 这个地方不是办公室的意思，而表示店啊。bureau de tabac 表示烟草店，烟草店 bureau de tabac。下边呢叫做 thème，thème 主题啊，专题。比如说呢，你们去写一个论文，那你的主题是什么 ？Quel est le thème？ 是吧 ？Quel est le thème？OK， 或者说你在答辩的时候，老师可能会问你 Quel est votre thème？Quel est votre thème？ 你主题是什么呀？对吧？你怎么想的呀 ？OK， 好，来看下一个词儿，叫做 trop pour 啊 ，trop pour 可以加名词，可以加动词原形，或者是 trop de 什么什么 pour， 意思其实跟这个英语中 too to 的句型一样啊，太怎么样，以至于不能怎么样啊，太怎么样，以至于不能怎么样。下面一个词儿叫做 tuer，tuer 杀死了啊，杀死了，把人弄死了啊 ，tuer。那同样有转移、有破坏、有害于和累垮身体啊，损害健康的意思。下面呢叫做 valoir，valoir， 那么它的动词呢就是 il vaut mieux que， 记得不？刚才我们什么时候讲过呀？就是说它后面要跟虚拟式 subjunctive， 最好宁可还是做什么什么好。OK，il vaut mieux que 后面跟虚拟式。好，大家一起来读一下 bureau de tabac，bureau de tabac，thème。thème， trop de pour， trop de pour， trop pour， trop pour， tuer， tuer， valoir， valoir， il vaut mieux que， il vaut mieux que。 好的，好的，那么这就是我们今天15课所学习到的所有的单词部分了。接下来我们进入课文的学习。